Peb lo lus ntawm no txwv tsis txhob hais rau koj tus hlub, yog koj hais rau koj tus hlub thaum twg yuav ua rau nws muaj kev chim thiab tu siab rau koj. Yam thib ib, koj tsis txhob muab nws coj mus piv rau lwm leej lwm tus hais tias nws tsis zoo npaum tus ub tus no, hais tias nws nim tsis npaum tus tod tus tid. Yog koj muab nws coj mus piv li no, yuav ua rau nws muaj kev tu siab rau koj, vim rau qhov tias peb tib neeg nyob no nws thiab yus sib hlub heev lawm. Tiam sis yog hais tias nws ho hais rau yus hais tias tus nrad nws zoo tshaj koj, tus tid nws zoo tshaj koj, ces thaum no yuav ua rau yus muaj kev tu siab hais tias ua cas nws twb tias nws hlub yus no tiam sis nws hais tias yus tsis zoo npaum tus tod tus tid, ces tsis txhob muab nws coj mus piv rau lwm leej lwm tus na. Yam thib ob, yog hnub no kev uas koj yuav hais ib lo lus mus rau nws, koj yuav hais lus rau nws nco ntsoov, koj yuav tsum tsis txhob hais cov lus phem rau nws, tsis txhob ua kom nws tu siab rau koj. Uas koj nco ntsoov hais tias hnub no txawm nws thiab yus sib hlub mus li cas los yog tias koj tsis txawj hais lus, koj hais cov lus mob mob nws, koj hais cov lus ua rau nws tu siab, ces yuav ua rau nws muaj kev tu siab rau koj thiab. Nco ntsoov ua ntej yus yuav hais ib lo lus twg rau nws, yuav tsum xav rau yus mam li hais, tsis txhob hais cov lus uas ua kom nws muaj kev tu siab rau yus. Yam thib peb nws tseem ceeb tshaj plaws na. Hnub no koj tsis txhob muab cov qub lus yav tag dhau los coj los hais tas li, los yog koj tsis txhob muab qub nkauj qub nraug coj los hais tas li. Yog thaum koj muab tej qub coj los hais, ces tsis yog hais tias nws npau taws rau koj, tiam sis koj yuav npau taws rau nws, vim rau qhov koj yog tus hais, nws yog tus mloog, tiam sis thaum kawg tsis yog nws npau taws, tiam sis koj yuav yog tus npau taws, vim rau qhov peb yeem hais ces ua rau peb yeem mob siab. Vim rau qhov yog qub lus lawm xwb los yog qub nkauj qub nraug yav tag dhau los lawm xwb, ces koj yeem hais koj yeem mob siab, ces tsis txhob muab cov qub lus coj los hais tas li, thiaj tsis ua rau koj mob siab, koj thiaj tsis npau taws rau nws. Yav tag twb tag lawm ces txhob hais lawm thiaj tsis ua rau koj muaj kev npau taws. Thiab tsis tas li ntawd, qhov tseem ceeb tshaj plaws nyob rau tam sim no tij laug kuj muaj cov saw ntawm no, yog txoj saw caj dab nrog rau txoj saw tes ntawm no. Txoj saw caj dab ntawm no nws yuav muaj tus kab ces ntawm no nrog rau txoj saw yom. Ces kuj yog tias hnub no koj yuav muab rau koj tus hlub coj ces koj yuav tsum tau muab qhib rau ntawm no, nws kuj yog ua lub huam cai na, ok. Ua lub huam cai nws kuj muaj yog ib qhov chaw qhib rau no, koj muab lub kab ces qhib no, qhib laib li no lawm ua ntej koj yuav muab koj tus hlub coj, koj yuav tsum muab koj tus hlub coj tag koj mam li muab nws nias rov qab li no ces nws tau lawm. Ces yog tias koj xav tau xob nram qab sau ntawv rau tij laug, yog leej twg xav tau xob nram qab sau ntawv rau tij laug, muab txoj saw ntawm no rau koj tus hlub, thiaj li yog ib qho zoo thiab ua rau koj tus hlub nws thiaj li tsis ntxeev siab rau koj.